Baik. Sebelumnya Bapak pengen nanya orangnya yang ada di kelas berapa ya? Anggota 34. 34. Dari 34 cuma ada 6. Wow. Oke, kita tunggu lagi ya. Sebentar. Tapi sebelumnya Bapak kalau boleh minta kalian untuk buka kamera. Bisa? Kalau nggak bisa, pasang fotonya aja deh. Foto kalian buat foto profilnya. Soalnya Bapak nggak tahu nih muka-mukanya seperti apa gitu kan. 8. Ngomong-ngomong, ketua kelasnya ada nggak di sini? Halo? Kedida Pak Ai. Ketua kelasnya siapa? Regan Mazarino. Tuh Regan. Belum ada ya orangnya ya? Gimana ini? Oke, kita langsung mulai aja ya. Alright. Pertama-tama sebelum kita mulai, marilah kita berdoa sesuai dengan kepercayaan masing-masing. Berdoa, mulai. Berdoa selesai. Alright. Kalian minggu kemarin ada bahas tentang apa aja? Sama Pak Zaidan. Ada masuk kelas nggak? Udah inget, Pak. Kenapa? Tadi? Minggu kemarin Tadi. ada Bapak tentang nilai-nilai kami yang ulangan harian. Ulangan hariannya tentang materi apa? Itu yang candi-candi kah kalau kayak ya ayo yang candi-candi kayaknya. Candi. Yang intro. Yang gua apa sih? Kada tahu lu Yang ingat. Denies, yang Denies. Yang Nah, mendengar itu ada soal. Soalnya mendengarkan kayak video kah? Kayak video kalau pada saat. Itu minggu-minggu semalam. Itu bahas introduction kah? Ya, Introducing. Ya, ya. Ya, Lampau betul. itu apa? Ya. Ingat. Alright. Nah, berarti kalian udah baca introduction kan? Sekarang nih materinya kita pindah baru. Materinya yang kedua itu adalah narrative text. Nah, sebelum itu, Bapak pengen nge-share gambar. Bentar ya. Gambar. Kelihatan nggak? Kelihatan. Kelihatan Pak Ai. Tahu nggak itu gambar apa? Malin Kundang. Skarbi Malin Kundang. Oh ya, itu. Malin Kundang. Ya, betul-betul. Aku kira kalian nggak bakal tahu lah itu gambar apa. Bagus. Ini Malin Kundang juga kan?
Nah, kira-kira nih, kalian udah tahu nggak apa-apa sih genre structure dari narrative text? Mungkin SMP kalian udah pernah belajar. Ada yang ingat nggak? Kalau nggak ada yang ingat, coba kita buka ini nih. Wah, lambat. Kita ganti aja deh. Kita buka video aja deh dulu. Hello my student, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Halo adik-adik. Lagi dengan saya Kak Wawan. Apa kabar semuanya? Baik bukan? Baik. Kali ini Kak Wawan akan bercerita dari daerah. Hello my student, Barat yang berjudul Assalamualaikum Malingkungan. warahmatullahi wabarakatuh. Alkisah, di suatu tempat di Sumatera Barat, hidup seorang ibu dan anak lelakinya yang bernama Malin Kundang. Sang ibu sangat sayang sekali kepada anaknya, walaupun Error nih, bentar. Share screen. Stop. Share. Alright, ini. Hello my student, Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Long time ago, in a small village near the beach in West Sumatra, a woman and her son lived. They were Malin Kundang and her mother. Her mother was a single parent because Malin Kundang's father had passed away when he was a baby. Malin Kundang had to live hard with his mother. Malin Kundang was a healthy, diligent, and strong boy. He usually went to sea to catch fish. After getting fish, he would bring it to his mother or sold the caught fish in the town. One day, when Malin Kundang was sailing, he saw
a merchant ship which was being raided by a small band of pirates. He helped the merchant. With his brave and power, Malin Kundang defeated the pirates. The merchant was so happy and thanked to him. In return, the merchant asked Malin Kundang to sail with him. To get a better life, Malin Kundang agreed. He left his mother alone. Many years later, Malin Kundang became wealthy. He had a huge ship and was helped by many ship crews loading trading goods. Perfectly, he had a beautiful wife too. When he was sailing his trading journey, his ship landed on a beach near a small village. The villagers recognized him. The news ran fast in the town. Malin Kundang has become rich and now he is here. An old woman ran to the beach to meet the new rich merchant. She was Malin Kundang's mother. She wanted to hug him. Unfortunately, when the mother came, Malin Kundang, who was in front of his well-dressed wife and his ship crew, denied meeting that old lonely woman. For 3 times, her mother begged Malin Kundang, and for 3 times he yelled at her. At last, Malin Kundang said to her, "Enough, old woman. I have never had a mother like you, a dirty and an ugly woman." After that, he ordered his crews to set sail. He would leave the old mother again, but in that time she was full of both sadness and angriness. Finally, enraged, she cursed Malin Kundang that he would turn into a stone if he did not apologize. Malin Kundang just laughed and really set sail. In the quiet sea, suddenly a thunderstorm came. His huge ship was wrecked, and it was too late for Malin Kundang to apologize. He was thrown by the wave out of his ship. He fell on a small island. It was really too late for him to avoid his curse. Suddenly, he turned into a stone. He was punished for not admitting his own mother. That is the story of Malin Kundang from West Sumatra with an important message for us all. Love your parents unconditionally in any condition. Never forget their good deeds for us. Okay, student, I think it's enough for today. I hope it is useful for you. And don't forget to keep studying and keep learning. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi itu video tentang Malin Kundang, cerita tentang Malin Kundang. Nah, itu tuh adalah salah satu dari contoh naratif teks. Nah, dalam naratif teks sendiri ada beberapa unsur-unsur atau elemen-elemen yang membuat sebuah teks itu dinyatakan sebagai naratif teks. Terus apa aja sih generic strukturnya? Bentar, Bapak share dulu. Screen lagi. Nah,
Sebentar ya. Nah, pertama, apa itu naratif teks? Naratif teks adalah cerita fiksi atau cerita karangan yang dibuat untuk menghibur pembaca. Nah, the purpose of narrative text is to entertain the reader. Naratif teks biasanya dijumpai dalam bentuk dongeng, cerita rakyat maupun cerita fiksional lainnya, seperti yang tadi kita tonton, cerita Malin Kundang. Nah, sekarang generic structure-nya. Nah, generic structure-nya itu ada 3. Pertama ada orientation atau pengenalan. Terus yang kedua ada event atau complication. Terus yang ketiga ada resolution. Orientation adalah bagian yang berisi tentang pengenalan atau introduce dari tokoh-tokoh, latar belakang, tempat dan waktu cerita. Siapa, apa, kapan, dan di mana. Nah, yang kedua, event, itu kurang ya T-nya. Event, complication, adalah bagian di mana masalah-masalah mulai bermunculan dan harus diselesaikan oleh tokoh utama pada cerita tersebut. Yang ketiga ada resolution atau penyelesaian. Resolution adalah bagian di mana cerita berakhir. Di bagian ini biasanya masalah akan diselesaikan oleh tokoh utama atau kalau misalkan dalam cerita Malin Kundang itu penyelesaiannya adalah si Malin Kundangnya berubah jadi batu. That's the resolution. Nah, dalam bagian resolution juga terdapat moral value atau pesan atau nasihat dalam cerita tersebut. Nah, Bapak mau nanya deh. Tadi kalian udah dengar kan? Kira-kira nasihat dari cerita Malin Kundang itu apa? Love your parents unconditionally. What is mungkin ada moral value yang lain selain itu? Other than that, Ada yang mau coba? moral value. What else? What else? Ada yang tahu nggak? Mungkin dari Bapak, jangan bucin. Mungkin dari Bapak itu sih. Ya kan? Soalnya cerita Malin Kundang itu, Malin Kundangnya itu dia cinta sekali dengan istrinya sampai dia malu sama ibunya sendiri memperkenalkan ibunya kepada ya kan? You're right. Yeah. Nah, itu juga salah satu moral value-nya. Alright. Sekarang Bapak pengen nge-share. Kalian bisa pakai Kahoot? Kahoot. Oh, I heard that, but I've never used it before. But let's give it a try. If that's the case, then let's try to open Kahoot.com on your phone, maybe, or your laptop. Okay. Doing it. Ya, aku juga bukan. Dari sini. Oh, I think I have to. Nah, here, terus share pin. Nah, pinnya itu. Oke. Coba enter ya. Ada yang belum paham sama Kahoot? Bisa tanya ke Bapak dulu. Atau bisa tanya teman-temannya boleh. Kendalanya di sini. Ya, Pak? Sebelah. Di sana aja lo kan. Itu aja pengendalanya. Kenapa ini pasti setelannya ini. Udah bisa? Sudah. Nah. Let's play it then. Untuk yang ini, ya Allah, mantap mas. Ada usaha lagi nang di muka tuh. Kita ada manu pang ini. Oh, ini sudah yang terdahulunya jadi pada tahu jalur-jalurnya ini. Wah, mana ini?
yang hanya paham. Silakan jawab yang di Kahoot. Ada lagi colokan. Ada lagi colokan di sana lah. Baru ada Reno tuh. Yang mana ya? Hold on. There's a friend of mine asking what do we do. Nomor 1 ada apel yang berhubung bertahunan. There you go. Ayo yang lain mana? Coba masuk ke Kahoot. Ya, ada Arif. Udah ada Reno, udah ada Arif. Silakan play aja. Nanti kita lihat hasilnya. Okay. Coba tunggu berapa menit nih? How many time we have before this screen result? Sekitar 5 menit lah. Selagi Bapak nyari power outlet nih. Where's my power outlet again? Oh, dang. Arif Hussein, I see. And I'm done.
Alright. Udah ada berapa ini? Udah ada 10. Alright. Udah selesai semua? Sudah. Udah. Alright. Kalau sudah kita lihat jawabannya. Oke. Quiz number 1. Who is Malin? Jawabannya? A son The son who betrayed his mother. mother. Iya, betul. Artinya apa? Anak yang betray, mengkhianati ibunya. Anak yang ibunya yang durhaka. Iya, Saya berhaka. Betul, berhaka. Nah, di sini ada persentasenya. 77%. Jawabnya benar. Terus ada tuh 11% a son who was with his mother and a son who loved his mother. I wonder who. Siapa ya yang jawab itu? Alright. Question kedua. What Malin's mother does to Malin? Jawabannya, curse Malin into a rock. Atau mengutuk Malin menjadi batu. Nah, di sini ada 66% jawabnya benar. Terus ada tuh 22% yang jawabnya salah. Sama 11%. Yang ketiga, where Malin meets his mother? Jawabannya, in a beach. Yap, betul. In a beach, di sebuah pantai. Soal yang keempat, what Malin's wife does? 100% nih. Semuanya jawab benar. Jawaban yang benar adalah she does not care with Malin's mom. Istrinya tidak peduli dengan ibunya Malin. Quiz number 5. What do you learn from the story of Malin Kundang? Jawabannya, never be a cruel son or daughter. Jangan pernah menjadi anak yang durhaka. That's the correct answer.
Yang pertama itu leave our old mom. Itu hampir benar. Artinya apa? Ada yang tahu? Leave our old mom. Artinya adalah meninggalkan orang tua kita yang sudah tua. Terus yang kedua, meet our mom. Ada yang jawab 10%. Terus question number 6. What Malin said to his mom before he went to the city? Jawabannya, he promises to be back. Dia berjanji untuk kembali lagi ke kampung halaman. Soal number 7. How many actors in the story of Malin Kundang? Ada berapa aktor yang ada di Malin Kundang? Ada 3. 3 itu ada yang pertama Malin Kundang, yang kedua ibunya Malin Kundang, moms of Malin Kundang, and then the third one is the wife. Terus quiz number 8, where the story came from? It's from West Sumatra, Sumatera Barat. Quiz number 9, who is the main actor of the story? Ya jelas jawabannya adalah Malin Kundang. Tapi ada yang jawab Malin's mom. I don't know. Number 10, why Malin meets his mother? Jawabannya, he accept a request from his wife. That's the answer. Nah, jadi itu ceritanya Malin Kundang. Kira-kira alright. Sorry about that. Jadi yang perlu kalian ingat ya, di dalam naratif teks itu ada 3 unsurnya. Yang pertama orientation, yang kedua event, yang ketiga resolution. Nah, kalian tadi ingat apa sih orientation? Ada ingat? Maybe Orientation, pengenalan. ya, pengenalan. Jadi orientation itu adalah pengenalan dari karakter dan latar dari cerita. Terus event atau complication, Anda ingat itu apa? Sebelumnya masalah. Ya, Permasalahan inti cerita. ya permasalahan inti cerita. Betul. And then resolution. Penyelesaian atau pesan nasihat. Nasihat-nasihatnya tuh apa? Penyelesaian masalah. Iya, betul. Penyelesaian masalah dari ceritanya. Itu adalah resolution. I think you guys understand already about narrative text. Karena narrative text ini lumayan mudah untuk dipahami. Jadi, Bapak pengen ngasih kalian tugas. Tugasnya adalah Bapak kirim cerita berupa teks. Bentar.
Mana Pak ini?